Mari tema kita sian UPT 532. Adong do sini buron ima soal musik dihita asa tabuhay uloton atong dihamu amang permusik kami di bagasa tikyon mabuhay na uli mo mabuhay na linggan diulang as diroha di bagasa tikyon alu-alu damang ma di bata ama anak dohot todi korbadia. Iman kudibatasi tulusan dan nabadai sonarebe amang permusik kami alur damang ma waka sambut akan nabadia anggia ripe na ibaruon gabe ripe sifat kami yang jalan nabadia biara domba debata. Imatu sanggupakan nabadia sama rigatong song na nilok ni namadway matbunga igir-igir ko rata-rata anggiat hobat diulauta di bagarasan arion ulau las keroho say mamasuma amat tadibata atau ang permusik nami damang ma tusaluhut partugi di huria amata uskup malib ng dohot baus alur damang. Di bagasa tikyon asa song na nilok ni namadway siya jur mula-mula siya jur mula-mula kaya damang magodang mula-mula las pagod damang magodang saupa. Kung alibay damang godang sobay atong dinami ruas di Uriata stasi Sungai Bunga rapon amang pastor dison naik pangadia mahami asa lihat pengalian lihat pahorasan di ulota di bagasa tikyo kaya damang ma kodang lihat di. Jadi ope tamang kami mengawal tayo sa luna biar orang muna di bagasa tikyon mga tumasay mawasa mga kami tamaro mandakotok kamu sa luna manami na nami pamula di huria ng ruas di huria katolik. Jadi ope para musik kami dan hormat mga kami pandakoton
Ima, panggula huria ng ruas ni huria Katolik, badamang musik na partisip. Adi kami saluna biarkan orang marang kita para dokter nami nagrata boru bere do ibe bere naik buhar nami maulan nami di bagas sadirol asa jumpa masong ni do na tuai jumpa mana di jalan ada makan di luar makorhon nauli ma makorhon di kapasu-pasu di tua tuaka tikina mangi to dihami akan orang marang di kompara ni nagrata jadi aman pada nami marmula do horas di bataro na marmula di bataro na manopa Badaman mamula-mula las padong mabudak soba tua mata di mata. Malate mata. Salia gabe dia perhorasan pasu-pasuan yang mata di mata dihami akan orang di poparan punami na berata. Boru bere do bere. Badaman majo gordan lihat-lihati.
Masahat silaturahmi kami tulang kuasa doa tulang kuasa. Kalau rusak soal itu tulang kami terbaik kami. Uli jalan apa bahwa macam perjalanan kami. Ada katanya itu macam mana? Saya sendiri main bulan mana? Kalau sesuatu apa yang kami terbaik kami, gol bere muna mata di batang mana kami pasuk-pasuk lah. Sudah itu. Ala wida dari bangsa tikau dia sadar nirwata. Toh patutu song nirot itu tuan tepat narata jong narim nitahi dogogona. Asa dia pamarita tanyang tato mata ribata. Asa jumpa masong nirot ni hata nabatoi. Ania bagagawe itu mudah kosita doan. Arita magawe dia akan orang kepapara naputan yang marata boru bere. Ala wida hamil di bangsa tikau tetong dehita marsi tolawa. Jadi oke. Asa tahu jungi mate sada panggilan mai ta asa hata. Sampai sekali. Hata nama tuai mando tinawin nang wala tio binama tu panuhata. Badamang masih dio tio los padong ma tu hasahata. Masuk berdoa sarion bernami dobulan alani rolohan saluna akka hula
muna ang mga kultura mo. Sunod-sunod ng pamawala. Maju. Kaya sa bagyo ay napatinggoan ng mo. Oras lang sa luna, sa tutuma, kira mo si bata. Maju. Sa pagkawin sa pagkaras. Nung asaw sa tali harapin, sa simaran ni bata, sa luna may tabo na suras. Hula-hula na poso sa hula-hula na batua sa luna. Raja nami hula-hula ida kami rolong ni romo ni bang sa tikyo roha musim na daw ngayahi. Madapotok kami karaja ni pamorong muna. Marhidei ida kami do dilo jamuna do diwas muna di bang sa tikyo. Tamaro kami makabulateo sa luna kaningab basa. Na pinasa muna imang marhidei. Karwadir na pinasa muna to kami. Kami pehak bulateo kami sa rolong ni nagajay matutulungan namin. So katatanyang muna to kami raja ni pamorong sa firma pong tigol paul mapasalongan firma tadi namin sa luna raja ni pamorong muna dulu-dulu manang akka pangomoan jadi marito ma raja nami rumah kami mata foto kamu sa luna maka mulateon pasahak songon sopa di nami bolong matang amat sopa pe raja nami song idok negeri dan sudah ina tunggunya sesakut pandia dan sudah ada do bolong pe pakaran ni geleng sesadia. Oke, orang kita lau makamulateo mendapat raja ni ulah-ulata. Bersiap kita di akabur nami naupal para dihamu. Amang pandai nami. Gawe. Anak orang mami lau mendapat raja ni ulah-ulah nami. Padang ma godang sopa-sopa na ba? Moloke kalau matang marsomba rohan matakotok kamu song napasato wala tiyo song pasobuas niya karajan hula-hula sa luna bolo to song ni peraja nami nago pasatami kata nama tuwe naman do asa sitibi masih panggulang-gulang pangarahuna bolo to song ni peraja nami holong tang marsomba wala tiyo nago pasatami asima tuturo na mata ribata segulang ma pinasuna Matutuwa